KS Lian YouTube channel panin ah tuni in ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei le maw. Thuthang tuamtuam pawlkhat i gen suk khit tak ciang a nunung lamah zong video Zomi sungah a theihuai thu tuamtuamte We Love Zomi USA panin ah Pu Thomas Tuang in a gennate zong ngaisuk khawm ni ci-in ah a video et ding gen masak pak hi ing maw. Tuni in ah thuthang i gen masak dingah bang om hiam cih leh a Mizoram pine Falkawn khua galtaite pen hih Falkawn thuneite in ah a saite uh khaktansak ding thukimna nei uh hi ci mawk hi. March kha 15 ni in ah a thu kikupna a neihna uh panin ah thukimna bawl in ah hih bangin ah a khensatna a nei uh ahi hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah Falkawn khua a galtaite in ah a genna ah pen hih thu le late bel kiza mah hi. Ahi zongin ah tuni ciangtan pen sai hong pai in ah sai a lai hong pia cih bang om nai lo in ah hih bangin ah nasepna om taktak hi leh pen a galtaite pen hong gawtna hi hamtang ding hi. A galtaite pen a haksatna lianpi tuak ding hi ci-in ah Zalen tungah hih bangin ah pulak khiatna nei hi. Tulaitakin ah Falkawn khua a a galtaite in ah sai pawlkhat a bawlnate uh tawh kisai in ah March kha 31 ni masiah peuhmah tu kha sung bek pen a hon theih nading phalna piak dingin ah gen in ah amau i thu kikupna sung va maw. Tua hi in ah hih a sai khak ding bek tham lo a van zuak uhte pen zuak gai ding, leisak gai dingin ah ahi zongin ah hih Falkawn khua hih Mizo gam mite pen leisak lo ding, galtaite le galtaite bel kileisak ding cih bangin ah zong genna nei lai uh hi ci hi. Tua bek tham lo hih Falkawn khua galtai a om mite pen sumtum pusuak khawng a neih loh nadingin ah hih Kawlgam lam panin ah galtai makaite tungah a hih bangin ah pulak khiatna nei lai uh hi ci hi. Tua hi in ah hih Falkawn khua a a Chin State panin ah galtai mi a omte pen 300 kim khawng hi in ah hih Falkawn khua pen mi a 1000 kim omna khua khat hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah pawlkhatte i genna tawh kisai in ah hih van zuakna sai cih khawng pen hih a galtaite le galtaite mah amau pen van kileisak ci ni maw. Hih khua sunga a omsa Falkawn mite i van zuakte pen kileisak lo, amau galtaite mah bangci dia a ki-api ci ni Kawlte pau leh va ki-uap in ah van lei ding khat peuhpeuh om le zong galtaite i saihonnate bek mah a leina hangin ah hih bangin ah thu a bawl uh, thukhun a bawl uh hi kha ding hi ci hi. Ahi a pulakna uh tawh kisai in ah a hehhuai mahmah khat ci dia amau i lungsim dan bel a galtaite tungah a et theih lohna uh bel om hamtang sam in cin. Tu kha sung sai bangci dia a sai khak ding mate, tu kha sung bek saihon khuan phalna pia ahih leh zong hih van a bei nai lote pen a ut peuh in lei le ahi lel hi in ah amau Falkawn mite khua sunga tengsate in ah leisak lo ding, galtai gambelte bek mah a tuate tungah zuak thei bek ding cih bangin ah gen lai, tua bek tham lo a vekin a zuak dingin ah thukhun bawl lai cih bang pen a hehhuai mahmah maw. Ahi zongin ah a galtaite lam panin ah zong amau omdan khawldan siam lo na hang zong hiam bel thei lian khang in ah maw. A banah thuthang i gen ding ahih leh pen hih India gam le a Kawlgam gi kizopna gamgi dung khempeuh pen a hong tung ding kum 10 sung peuhmah in ah a vekpi in ah a daikaih dingin ah zawh dingin ah hih India media lamte in ah genna pulak khiatna nei uh hi ci hi. Hih India le gamgi, India le Myanmar gamgi dungzui pen a tai bekbek in ah pen 10,011 bang maw, tai 10,010 bang sau in ah India makai lam, India uliante in ah amau i pulakna tawh kisai in ah bangci a genna tungtawn in ah maw, hih a media te in ah March kha 16 ni in ah amau i news ah suahsakna nei hi. 2024 February kha panin ah hih India le Kawlgam gi a gamgi dung khempeuh pen daikaih ding pen India pite Wanji ci-in ah tuate in ah gamgi khun ding maw, dai khun ding pen a pulak khiat uh ahi hi. Tua dungzui mah in ah zong hih 2024 kum bei kuat panin ah tuni tan ciang dong, hih kha li sung maw, nasa takin ah nasepna zong kinei hi ci-in ah amau i a vaipuak late lam panin ah zong genna nei hi. Tua in ah hih gamgi dungzui a nasepna daikaihna tawh kisai in ah sum pen dollar bekbek teng 13 bang bei in ah nasep dingin ah budget, sum zang ding uh hi ci-in ah genna nei. Tua bek tham lo in ah a cing ding ahih leh pen hih Tanzanphai India galkapte in ah cing in ah na a sem uh ahi hi. Tua bek tham lo hih amau i nasepna tawh kisai in ah pen a lut sim cih khawng bete, bangci dei a mawk pai ziauziau cih khawng om nawn loh nading leh pai sim peuhmah om leh zong a hih pilna lam amau pen bang tawh en hiam, a etna koi hiam bel thei khang in ah, a kipai sim theih ziauziau loh nadingin ah zong a hih pilna lam khat zong bangci dei a koihna nei uh hi ci maw. Galkapte lam pan maw, a cingte lam panin ah zong genna nei hi ci maw. Tua in ah hih India le ahi Manipur lam maw, hih Moreh lam daikhunna zong nei khin hi ci-in ah a nasemte lam panin ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah tu laitak Kawlgam hoih lohna hang tawh zong bel a khung hi sam in ci-in ah, tu in ah hong khung suak henla nung in ah i pulaksa khat ahi hih Mizo gam ulian lamte panin ah zong ahi ciang tan khat gamgi khaktan ding cih lunggulhna zong om banah India kumpi in ah gamgi teng pen daikaih ding a gelna tawh kizui in ah pen tu in ah a Mizo gam tawh ei kikawm theihna lampite nasa takin a dai hong kaisuak peuhmah le pen ei Chin State sunga a van zuak to hi ta leh, a pai nuamte hi ta leh baih pak nawn lo ding maw. Visa khawng a kisapna gamdang mete. Tua dan nam in ah pen kipai thei bek mawk ding ahih manin nidang ciangin ah Mizo gam pai zong hong baih nawn lo kha thei ding hi. Ahi tawh kisai bel a tu tadih bel hi saisai cihna kei ni maw. Damdam in ah hong hi toto ding nidang ciangin ah a haksatna lianpi zong a kituak thei ding dinmun hi cih a kigen nuam hi hang. A banah thuthang i gen ding pen hih India gam sung, a Mizo gam gam sunga thupiang mah hi in ah India ukpi lam pan maw, Pi Thenzi Huanzi a Minister of a Home Affairs kici Amit Shah pa pen Mizo gam ah pai in ah tua tawh kisai in ah a Zoro, a ZORO mete, tua kipawlnate le hih Mizo gam a kipawlnapi khat ahi a YMA makaite pen va kimuhna nei thei in ah hih tawh kisai ZORO makai lam panin ah laipiakna khat nei thei uh hi ci hi. March kha 15 ni in ah Mizo gam ah hong pai ahi Pi Thenzi Huanzi Amit Shah pa pen a Zoro makaite in ah Mizo gam ah kimuhpihna a neihna panin ah hih bangin ah lai a piak uh ahi hi. Tua in ah hih ZORO kipawlkhawmte in ah a Manipur gam ah mete a minam khat le khat kibuaina, Zo Kuki te le hih Meiteite kibawlsiatna, kilung kithutuah lohna pen amau pen hih bangin ah omna uh hangin ah state khat sungah omkhop ding pen piang nawn lo in ah hih Kuki Zote tawh kikhen in ah state khat tuak ah din theih nading a piak ding hi cih bangin ah mete ngetna nei hi ci hi. A paisa in ah zong hih India kumpi lam panin ah gam khat le gam khat, Kawlgam le India kizopnate pen hih bangin ah gamgite khaktan in ah khamtung mite in ah haksatna lianpi a tuahna tawh kisai in ah a khatvei hong en pha kik un, hong gel pha kik un cih bangin ah zong va genna maw, va pulakna va nei thei uh hi ci hi. Tua bek tham lo hih YMA khangno maw, Mizo khangno kipawlnate lam panin ah zong YMA makaipi ahi Pu Lalhmachhuana in ah March kha 15 ni in ah zong hih Pi Thenzi Huanzi Amit Shah tawh zong kimuhna a pen hih Mizo gam a galtaite tungah a huhna piak ding kisam ahihna zong va gen thei hi ci hi. Tua bek tham lo hih gamgi, Kawlgam le India Mizo gam gamgi khakna vai ah zong bangci dia hong phiat kiksak un. Haksatna lianpi kituahna hangin ah hong phiatsak kik un, mate a ngeina bangin ah hong bawlsak kik un cih bangin ah zong genna va nei thei maw hi YMA te lam panin ah zong. Mizo gam sunga Pidesi Huanji ahi Pu K Sapdanga in ah zong ama i genna pen Kawlgam, Bangladesh le Manipur sunga minam khat le khat buaina hangin ah galta in ah om pen 43,355 bang om khin ta hi ci hi. Tua bek tham lo hi Kawlgam ngiat panin ah zong 33,505 bang galta in ah om in ah Manipur panin ah 5,633 a kipan Bangladesh lam panin ah 2,217 bang om khin hi ci-in ah genna va nei thei maw. Tua hi in ah hi YMA hi ta leh ahi Zo Law mate ZORO te lam panin ah a diakdiak hi gamgi pen a ngeina bangin ah a hon kik ding zong bel a lunggulh mahmah maw. Ahi zongin ah Mizo makaite lam pan bel suakta a bangci dia gamgi kanna pen suakta lo liang ahih manin ah a hoih lohna zong nungin ah zong pulak khin ahih manin ah a makaite lam panin ah hoih a sak loh hangin ah kipawlna tuamtuam ten bel a hon ding mah zong na lunggulh veve ci ni maw. Tua ciang a banah hih Kawlpi sunga a khangnote pen tu laitak kimat kihenna nidang sangin ah zong tam tektek hi ci-in ah mipite in ah genna nei maw. Hih Sagaing Taing Kali Myo a Kawlpi sunga pen galkapte in ah amau i galkap dingin ah kum cing nai lo naupang na leng pen amau i galkap dingin ah galkap sangah puakna nei hi ci-in ah a mit tawh a mu ngiatte in ah genna nei maw. March kha ni 1 ni panin ah 16 ni kikal bang pen a khangno bekbek a tawm pen 40 kim a man in ah amau i galkap dingin ah a siamsinsak in ah amau sangah maw galkap sangah puakna nei uh hi ci hi. Khat in a genna kiman pawlkhat bang bel a Chinlone a kimawlna uh pan maw man uh hi ci hi. Hih kiman khangnote ahih leh pen kum 18 nuaisiah a tungsiah bel pahtuak lo maw, naupang lai vive hi ding hi ci-in ah a mute in ah genna nei hi. Tua hi in ah a kum cing nai lo hi ta leh zong sapna bangci-in ah man in ah paipih mang na lo maw. Tulai naupangte bel kum cing nai lo ahih sam uh hang pen bangci dia a gol khin lel mate, kum 18 pha nai lo hi mah leh amau i tun le amau i bangci dia a ci le sa uh pen khang mahmah lel mawk ahih manin ah a galkap dingin amau pen deih mahmah lel maw, kum cing nai lo hi hangin ah a cycle khawng tawh a om vua le pen a cycle na leng zong pen a laksak mang lel hi ci hi. Numei khat in bang a genna pen a hih galkap dingin a man uh pawlkhatte hi le pen neu thei mahmah lai hi ci maw, galkapte in ah amau i mawtaw tawh pua lo in ah a hih inn mawtawte ci ni, mawtawte tawh a pai in ah amau a kigin loh laitak pai vingveng in ah man ziauziau cihte pen tam in ah pawlkhatte hi le pen a hih denai gen a Chinlone suite bang hi le pen cycle nih khawng tawh om hi in ah tuate pen palikte in ah cycle te uh la a lakna zong a mute in ah genna nei lai hi. Kawlpi huam sungah veng tuamtuamte ah pen amau a inn mawtawte zang lel in ah vak kawikawi maw. A nisim phial in ah mi a mat zong om hi ci maw. A veng pawlkhat bang hi le pen a lengla nei maw nei lo cih a kipan mate amau i innkuan lai khawng va sit kei in ah pawlkhat bang ahih le pen a sapna nei ziauziau maw. Nidang sangin ah a mi mat uh pen tam tektek zaw in ah a beisa nung deuh in ah zong pen hih siamsin a mansa maw galkap thak dingin ah a lakte uh pawlkhat bang pen vanleng kuan ah a paipih in ah galkap mawtaw li bang pen a dim sitset a om hi ci maw. Hih dan i tak ciangin ah pawlkhat i genna pen amau i deih mimal a cin masiah peuhmah pen mi pen manman lai ding hi ci in ah a Kawlpi a tengte in ah genna nei hi ci hi. Kawlgam sungah galkap dingin ah a mat uh a bang amau i siamsin a sawm veina ciang bang bel mipite 12,655 bang bel a man khen ta ding hi ci-in ah a Spring Revolution a database te lam pan maw, February kha sungin ah hih bangin ah pulak khiatna nei hi. Galkapte in ah a munmun ah gal a lelhna hangin ah amau i galkap thak ding hih bangin ah a mat theih sunsun uh manman lel maw. Ahi zongin ah a mat uh a ut lopi a mat uh hi mawk ei in ah gal a kuansak uh hangin ah zong a siam nai lo ding banah a lungsim uh om lo ahih manin ah gal lel zaw sawpi nidang sangin ah, nidang khawng ahih leh bel a ut teng le a gilo teng mah gal a kuan hi in ah, tu hun tak ciangin ah mi cing nawn lo uh ahih manin ah a ut lopipi gal kuansak in ah, a taitai tawh mate, a kimanman tawh, a thaukhia kiapap tawh tampi tak tu hun tak ciangin ah om mang ta uh maw amau zong. A banah thuthang i gen ding a pen hih Chin State sung Paletwa myone ah Talawng mate, huah uh a ci zong um in ah, hih a lei ding om lo ahih manin ah hih Chin pyine Soptan lam ah maw, Tawngpai lam ah pen haksatna lianpi tuak hi ci-in ah Paletwa myone sunga mipite in ah pulak khiatna nei hi. Gam hoih lohna hang le a lampi haksatna hangin ah tukum Paletwa myone ah pen hih Talawngte a lei ding kuamah om mel lo hi ci hi. Paletwa myone, Sami myone lam ah maw, a lei ding bangmah kuamah om ngiat lo hi ci hi. Tua hi in ah a leite kiangah paipih hi leng zong pen lampi haksa mahmah hi ci maw. A tamzaw hi leh pen hih Matupi, Mendakam, Palette ah zong bel a lei bel om hi ci hi. Ahi hangin ah a munmun ah pen a zi, a manzah bel a tuamtuam tek om hi ci hi. Tua in ah hih Paletwa myo khawng pen amau hih Chin pyine Tawngpai lam ci ni maw, amau hih Talawngte tawh a nungta in ah a kivakna uh ahi hi. Nidang khawng in ah pen tawi khat tak ciangin ah 10,000, 5,000, 20,000 cih bang. A man in ah tu hun tak ciang gam hoih loh le lampi haksatna le hih van pua uh le zong sum kingetna hangin ah tawi khat pen 7,000 le 8,000 kikal khawng bek man in ah amau pen ei khamtung ei Zomite ten ah a vaimim khawng mate tuamtuam beci khawng i cin ah ei hong vak kik zah dong dia hi lo hang amau hih Tawngpai lamte maw, Sawttal lam, Chin pyine Sawttal lamte pen amau hih Talawngte tawh pen nuam takin a nungta thei hau veva hi lo hangin ah ei lo khawh sangin ah pen nikten puansilh a kipan a nek tui dawn pen nuam takin ah a kivak zo lua uh maw. Tua ahih manin ah tu hun tak ciangin ah gam hoih lohna hangin ah bangzah takin ah a cin uh hang pen a lei zo ding le a lei ngam ding ki-om lo maw. Tua ahih manin ah hih Paletwa myone ten ah tu laitak amau i nasep tawh kisai in ah a kivak nading uh pen haksa mahmah ahi hi. Tua ciangin ah a banah CNF ten ah laisuahna khat hong nei khia uh maw. Tukum 2025 kum kha nih sungin ah beisa maw, January, February sung in ah pen a galkapte 30 bang pen a kikaplum thei hi ci hi. Tua bek tham lo a 20 zong a kiman in ah thau pen 80 kim bang a kingah kha hi ci-in ah CNF ten ah pulak khiatna hong nei gemgam maw. Hih tawh kisai bel amau koi ah a galkap hiam, koi ah a sakhan lai hiam, mate koi ah thau ngah mawk ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah khat hong suak hi. CNF te pen amau i kipawlkhawmpihte tawh maw, 2025 kum kha nih sungin ah hih bang teng ka sem zo hi ci-in hong tung ding 20 ni in ah a 37 veina Chin Revolution ni ci-in ah Chinpi sunga tawlanzi kip bangci dia din zawh a kum 37 a phata dan hi tuak hi. Tua ni in ah pen a pulak khiat ding uh ci dia hih galvai tawh kisai in ah March kha 18 ni in ah CNF te lam panin ah pulak khiatna nei uh maw. Tua in ah hih CNF ten ah 2025 sung pen hih a gamvai, a galvai hi ta leh khantoh nading tuamtuamte pen nasa takin a kinei zaw tham lai dingin ah, tua bek tham lo hih hong tung ding Chin Pyine sunga revolution sepna kum 37 a cin ni in ah zong amau, amah tuh thongkiate maw 72 zong pen khahkhiatna a kinei ding hi ci-in ah CNF te lam panin ah maw genna nei hi. March kha 20 ni pen ukna buluhte pen nasa takin a bei dong uh kihanciam, kikap ding a maw. Tua bek tham lo hih federal democracy, federal state ngah dong pen kihanciam suak dingin ah kipawlpih tuamtuamte tawh na kisemkhawm ding hi ci-in ah 37 vei cinna Chinpi Revolution sungah genna nei ding maw. Tua bek tham lo hih Tawlanzi Revolution hun sungin ah gam le minam a ding a in ah a nuntakna hong piakhia mite zong zahtakna kipia ding hi ci-in ah genna nei hi. Tua in ah CNF te bel tu laitak amau hih dan khawng lai a suah pong hangin ah SAC te a dona uh om peuhmah lo maw. Nungin ah a nung kum sung November kha ciangciang khawng bel Thantlang le Khalkha kikal khawng bel do lai sam in ah tua zawh peuhmah pen ei Zogam lam khawng ang buai toh bek hi in ah a dang peuhmah galdona pen nei peuhmah lo hi. Amau i zumna sel nading ci ding maw, kimawhphelh nading un ah i bang lai a suah uh hi pong in ah amau a sep uh hong om nawn lo hi. Tua hi in ah hih Chin State gam, Chin State lam zong pen tu laitak Falam zong kizo dekdek ta hi ci maw. Ahi zongin ah galkapte lam pan amau galkapte pen a 60, 70 bang bel khiat behna nei lai in ah tua teng pen CB kipawlkhawmte na buaipih mahmah lai uh hi tuak hi. A sakhan sung vuah a khiat lian lo, a khiat na om zong bel a khia thei nawn lo hi ci maw, pawlkhat i genna. A mun dangah khia uh ahih manin ah a nung lam pan a kap kik ding pen a lauhuaina tawh a CB kipawlkhawmte zong amau mun khempeuh zong bangci na huam zo lo maw. Amau pen hih amau i kiphualsah napi a lak zawh nadingin ah amau a lut mang khen ta pian uh hi mawk ahih manin ah galkapte lam panin ah a nung lam pan galkap a khiat beh tak ciangin ah tawm khat hong buai kik pian hi ci uh maw. Falam hong la zo khin le pen a Tedim kap ding bekbek a kigen hi in ah kap pah lian sam kei in cin a thu in ah a CB te pen hong lawhcing toto in ah Tedim zong la zo taktak mawk leh CNF te a dingin ah pen a gam uh toi mahmah ding maw. Khalkha la kap nuam lo mawk ahih manin ah amau pen Chin Pyine a politic amau i gamvai kua dan hong vaihawm ding uh hiam. CB le CC kipawlkhop theih ding cih Zoro te mate, ZRO te makaihna tawh zong a gelna nei khin in ah a yang a thu bek mah hi. Ahi zong amau pen hih kipawl theih ding a genna sung vuah ahi CNC min mate tua pen hong phoih khin in ah gam sung vai koici hawm ding cih a thukhun hong bawl hen la CB teng thukim mawk le pen amau galkap nasia takin ah do lo sa in ah maw, Chin Pyine zong amau deih bangin ah hong uk thei ding dinmun hong suak hi. Uk thei ding cih ciangin ah amau bek kumpi ding cih ahi pah sam lo hangin ah amau nasa takin ah hanciam lo. Amau pen nasa takin ah mi uh lakna zong om lo ngei lo pi in ah a Chin State sung pen nuam takin ah gamtang thei ding dinmun cih a gen nuam zaw hi a. Amau i lungsim pen mailam a bel thei sam khang in ah tawm khat gen pak le hang kei i muhzia ci ni maw. Hih CNC ci in ah Chin National Council cih tawh a thu hong kikum hen la maw, nung in ah PDF Zoland pan in ah Doctor King Ton in ah a gen dan pen hih Chin National Council tawh pen amau hih gamvai ki-uk zia ding pen gelna nei ding hi ci maw. Tua ciangin ah a CB te lam pan in ah a kit bangci dia a lungkim vua le pen a kipawl thei ding ci in ah genna nei hi. A politic lam ah pen a gal ci in ah i kipawlpih theih loh khempeuh tawh zong gal dan in ah kineih suak ding cih bang hi lo maw. Kipawl theih hun om ding, kigal hun om ding cih dan pen a politic hih gamvai i paizia dan ci ni maw. Tua hi in ah ahi zongin ah CC te amau a lawhcin loh tak ciang pen CB tawh a kiho loh bel a phamawh limlim hi in ah. Hih CB te lam pan in ah amau pen a lungsim uh siang lua ci ni maw, CNF te bel amau a uk nuam hi lel in ah. amau i lawhcin loh tak ciang CB tawh kigawm ding pen a lunggulh uh, a yang lunggulh taktak zong hi khin lo ding hi. Kei om mawh dan pen amau CNC pen lawhcing nadingin ah, a lawhcin theih nadingin ah pen gam pen hong suai dei ve, hih danin ah, hih danin ah, gam ki-uk ding cih. Amau pen a kumpi lian, Chin State kumpi lian in ah zong hong ding masa khol lo ding hi. Tua hi in ah hong thuk, CB te lam pan thukim dingin ah, a nidang a kum khat kum nih pen a hi ding bangin ah hong gamta ding maw, tua khit tak ciangin ah pen amau koici leng en uk thei ding cih tawh ngian tawh hong leh vat ding uh hi. Tua ciang lah hih state sung, hih pyine tuamtuamte thautawite ci ni, amau deihza zong a hat nawn lo ding. Mipi in ah zong panpih luatna hong om nawn lo ding maw, amah gam hoih ta ding pian hong suak ta deih ciang a. Ahi hangin ah CNF te pen amau sum lah hauh ban vuah, a mi mahmah zong na hong tam pen mawk uh ahih manin ah, kipiapia nawn tak kei leh zong a nei phitphet sa ci ni maw. Thau tang hi ta leh thau tuamtuamte a khol phitphet uh hi in ah, hih dan hong kimawl to leh hih dan ciangin ah amau pen hong phelkhap mang ziau leh amau galkap picing amau bek hi mawk ahih manin ah kuamah hong tang ngam nawn lo kha thei ding hi. Tua bel a kei i um mawh dan hi lel in ah a taktak zong piang lo kha thei, hong kipumkhat vua leh ka cihna hi in maw. CNF ten zong amau a kizuih lohna pen hih galkap SAC te dan amau 27% pen tut ngahngah khin ding cih, amau pen kumpi hi den dingin ah thukhun suai mawk uh maw. Tua pen amau CB te i lungkim nadingin ah thuman mahmah dan khat in ah hih Chin State sung ki-uk dan zing hong sem, na hong sem ding uh in ah, tua khit tak ciangin ah kum khat, kum nih, kum thum, kum li, damdam in ah hong viak to hiathiat ding uh maw. Kipumkhat vua leh a paizia dan ding uh kei i upmawh dan kong genna hi in maw. Hih bel a piang kenteh, a ci thei zong kiom tuan kenteh. Zong amau pen a lungsim uh tua dan bek a lungsim a pua hi in maw. Tu laitak bel CB te amau galkap kap nuam lian bek hi in ah, amau Chin State bup a uk nuam cih zong hi peuhmah lo. Amau Zakhaite tawh kipawl theihna pen Zakhaite in ah, amau gamgi zawng khat i hihna tawh zong ci ni maw. CB te pen amau galkap kap nuam bek ahihna tawh a kipawl thei bek hi in ah, hih CNF te ciangin ah pen amau galkap kap nuam hi peuhmah lo. Chin State koici uk ding cih tawh a kalsuan uh hi in ah, CB te in ah CNF te a lau kawm man uh leh galkap a kap tuaktuak cih tawh Zakhaite tawh kipawl tak ciangin ah a thahat uh hi lel in ah, hih galkap teng bei khin taktak leh zong amau hih gamvai ah a kiho theih nading thu le la CNF te in ah nasia takin ah hong vaihawm le bel amau a zui ding, tun zong a zui khin ci ni maw. Tua hi in ah i gen nop ah pen CNF te pen amau a lungtang vuah Chin State uk ding cih bek hi ziau. CB te ciang pen kiho thei, amau lungkim om nak leh kuakua zong kipawl thei ding cih hi mawk ahih manin ah, CB te thanemna khat zong cih thei ahi zongin ah amau lawng khat a tu laitak a pai manin ah nidang ciang lawng khat a pai ding maw pai lo ding cih zong kuaman gen thei lo ahih manin ah Chin State mailam ding bel hong muh nop toto kha ding maw. Chin State vai lam ah bel tua zaisak ni maw, tun Zogam thuthang lam ah bel thuthang tuamtuam bel om khol kei. Ahi zongin ah hih Tedim a galkapte in ah thaupi nih vei a pumlot hi ci mawk hi. March kha 15 ni nitak nai 5 le langkim pawl in ah galkapte in ah a Leitawhtan veng lamah nasa takin ah thaupi nih pumlotna hangin ah inn nih kisia hi ci hi. Mi nih, mi thum khawng in ah nasia lo maw liamna ngah hi ci hi. Tua nungkum Tedim buai zawh peuhmah pen hih bangin ah mipi a ciah kik zawh, hih bangin ah thaupi a pumlotna pen a khat veina hi pan hi khuasung ah maw. Hih tawh kisai bel pawlkhatte gen ah dalan ci dia hih thupuak sim om hi kha ding hi ci hi. Bang hiam cih leh hih galkapte zong pen amau hih thu om lopi in ah zong khuasung mawk hi ngei sam lo maw, tuni tan ciang taden a ngah kei vua le maw. Thupuak lian a om kei nak a le pen mipi omna sung khua thau a inn khawng pum pumkap cih bang om sam lo. Ahi zongin ah taden ngah khin, thupuak ngah khin, PDF te om a cih khit nak vua leuleu le bel amau mipite khawl lo hi leuleu. A om lopi la kap sam lo mate. PDF te om khin ei zong inah tua takah amau i kap theih nading inah PDF te om inah a lau vua ahih nak le pen mipite khual nawn lo, inn le lo khual nawn lo inah hal ei zong inah kap mang ci ei zong inah a Tedim a omte i gamtat zia ci ni maw? I gen nop inah PDF te om inah thupuak sim om ahih nak le mipite khual lo. Thupuak sim om khol lo ahih le bel amau thau pheng lot lo a ci nuam hi hang. Tedim a te bel tunah a mi zong tam sim pianpian ta i mana Tedim kim zong pen amau vak ngam zeuhzeuh ta hi ci maw? Tu inah Falam kizo khin le zong Tedim zong pen kila ding cih thei uh ih manin ah zong ong ngong tat semsem deih manin ah Tedim a mipite a ding zong lauhuai mahmah ci ni maw? Thau khawng pheng lot ziauziau ta ding ahih manin ah a diakdiak a PDF te i om theihna khuate a om mipite pen i kidop mahmah ding, thupi mahmah ding maw? A banah i gen ding khat a pen PDF Zoland inah March kha 16 ni in ah lai khat hong suahkhia hi. PDF Zoland i ukna nuai-ah khua le tui maw, mipite, Zomi mipite tungah a ngungtatna, thahna cih bang a om a le pen hih nasem, ngungtat inah nasem kipawlna a kuamah peuhte tungah pen amau i gamtatna tungtawn inah na kisem ding hi ci-in ah suahsakna nei maw? A beisa 2024 December kha ni 10 ni inah Chinland Council, CNF CC te inah Tungtuang khua maw, a lungsim man lo mipi khat pen man inah a that uh hi ci hi. Tua tawh kizui inah 2025 February kha ni 6 ni inah zong Ngalbual khua ah mawhna nei lo mipi nih pen ZRA kipawlte inah bawlsia inah thahna uh zong nei hi ci hi. Tua bek tham lo 2025 March kha 11 ni inah Bukphil le Ngalbual khua ah om ahi mawhna nei lo mipi 12 te pen CDF Hualngo ngamte inah bangci dia thu le la om lopi inah zong a matna nei hi ci inah pulak khiatna nei maw? Hih tawh kizui inah PDF Zoland inah amau i ukna nuai-a a mipite tungah nasepna man inah bawlsiatna thahna dong inah mailamah om a le pen PDF Zoland inah nasa takin a maw pan kila ding hi, na kisem ding hi ci inah pulak khiatna nei inah tua ahih manin ah hih bang nasepnate hong om nawn loh nading inah a kong theisak uh hi ci inah laisuahna nei maw? Tua hi inah hih mipite tungah pen a thautawite inah nasepna bel khat veivei bel amau i nasepna a langpan kha ci dia, amau i nasepna a nawngkaisakte tungah bel zong hih bang inah a bawlsiatna maw thahna dong bel a tung thei ding dinmun bel thautawi tengin zong a neih ngeina ci leng zong kikhial lo ding maw? A diakdiak PDF Zoland khawng bel amau pen Zogam sungah a thautawi hong hih zawh zong sawt nai lo ci ni maw? Tua bek tham lo amau pen galkap lut nuam le lungsim khauh lua inah zong amau a lut lua zong kiom khol lo, amau pen mipi lungsim mah zong pua inah hih bang ngongtatna a neihna zong bel nom lian nai sam lo maw? Tuni tan ciang kum 4 sungah ci ni amau i PDF Zoland a din zawh. Kum tam khinsate bel amau a tuahkhak uh zong tam ta, a sep dante uh zong gam mahmah ta i mah inah tunai-a thautawi kiphuan thak le a kiphuansate kikhaihna khat ci ni maw, a lungsim uh le amau i nasepna zong tampi kikhai mahmah cih zong a kei i muhna hin maw? Tua hi inah PDF Zoland khawng bel amau a ding suak ding cih bang hi lo inah tua ukna hong kilak tak ciang inah a deih lo a, a kap nuam a a om uh hi lel inah a lungsim hoih lo lua inah a om uh hi, ahi lo hi cih a gen nuam hi hang. Tua hi inah hih Zogam lam zong bel tu tan ciang bel kido kikapna om kik nai sam lo maw? Thuthang tuamtuam om le zong a hun zui inah zong update bawl zel ni inla, tuni tan ciang dong hong etsak a tha hong pia tangtangte tungah zong lungdam mahmah inah, tuni a banah a Huilap Zomi USA lam pan inah maw, Pu Thomas Tuang thugenna ngaisuk khawm ni leh. Tuni tak i gen ding thute pen kuama muhdahna lo in ah thuman source a man takin ah mate facts te a man takin ah i theih nadingin ah tena kong cih mah a man lo na muh om le zong comment te ah kikum ni ci-in ah hong zasak un cih tua hong pulak nuam phiapha ing. A masa in ah tampi i gengen i sutsut dingin ah ei Kawlgam ah suahtak lohna gam ah om i tak ciangin ah i lungsimte tu dong suakta lo in ah khangluite in mit tawh sialkhau le ci-in ah thuman thutak i thei zongin ah launa tawh kikhangkhia i tak ciangin ah kuaman ah a zuau takpi nangawn a man kisa in ah i sih dong a kikhel nuam lo i mindset te pawlkhat om in ah tua in ah i minam min mahmah zong Kawlte pau le cunna mi ci-in ah mite in hong piak sila min mite in ah i zia i tong dan khat hong en in ah Chin ci-a hong sap pen en na deih lo kha in ah i hihna taktak Pu Zo pan a khang kisim a Zomi i hihnate pen pom i pom ding sangah mite in ah given name ci-in ah hong piak i generic name ahi lopi Chin pen kideih in ah tua pen a diakin ah Kawlgam ah i om lai na hih leh mite hong sapna tawh i mat pongten tungah Chin hong kici mah hi. Ahi zongin ah gam suakta i om tak ciangin ah gentehna in ah Malaysia UNHCR te bang a cil in ah CRC Chin tawh hong ciamteh ahi a Pu Zo Khai in hong phukhia in ah 2005, 2006 in ah hong phukhia to in ah tua teng panin ah a man a maban kizom in ah Zomite Zomi Association of Malaysia tun Zomi Refugee Committee ZRC cih khawng a UNHCR in ah a tih mat hong piuh lel hi maw. Tua zah khat in ah Chin cih pen mite hong piak sila min hi in ah Zomi i hihna pen min dik hi. Tua bek tham lo in ah Kawlgam ah zong ZBCM ahi zong tua khit ciangin ah ZYA cih khawng, ZCD, ZNC cih khawng, Kawl India lam ah zong i sanggam den Zomi Council cih khawng, ZNC party cih khawng mah na kinei in ah tua bek tham lo in ah leitung ah tuiphum pawlpi kipawlna a lian pen Baptist World Alliance, BWA khawng zong Zomi cih na kiciamteh. Tua ciangin ah 2015 panin ah 2020 kikal in ah i Zomite i neihsun i party hi ZCD, nidang a ZNC, Zomi National Congress Party ahi zongin ah tuate khawng zong Kawlgam a parliament ah kum 5 sungin ah a na lut hi lel hi. A taktak in ah khuahun hoih hi leh hih mat pongten tung khawng a Zomi a kizih ding pen ma a la in ah ana teng le hi leh tua i omna sung 2020 le 2025 sung kikal in ah Pi Cing Ngaih Mangte, Pu Pau Lun Min Thangte in ah tuate parliament sung panin ah nak sawk zawh mahmah ding ah i khuahun a siat ziak hi. Tua hi tak ciangin ah ei bek hi lo i sanggam Kukite zong Mualmi ahihna uh Meiteite le India kumpi in Kuki ci-a Mualmite Kawlte in ah Chin hong cih mah bang na ci un ahi a amau le amau thahdo na ci hi. Tua mah bangin ah i sanggam Mizote zong Mikangte in ah Lushai Hill, Lushaite kici, Kawlte in zong Luyai khawng, Lushai khawng ci in ah ahi zong amau minam hihna dikdik pen amau na pom in ah Mizo ahi ciang tun 1986 panin ah independent India kumpi tung pan a ngah khit uh tak ciangin ah Mizo ci-in hong kihih tak ciang India kumpi in ciamteh, leitung zong ciamteh. In ah tu laitak ei Kawlgam panin ah AA te zong ei ke ei Chin State sung pan a khang leitaw lam le gamlai lam le a khong lam ciang nangawn in ah ei Tedim Tonzang nangawn in ah galtaina i belh i muan i suan dingin ah i sanggam Mizote hong hi. Tua in ah ei pen hih Facebook social media tuamtuamte na zong Pu Zo Suan hi gige go, Zo cih, Zomi cih a pom hi gige go in ah minam min ciangah Chin khawng vok uh thai ai pen a taktak in ah sila lungsim pen Bogyoke Aung San in ah suahtakna hong ngahpih napi in U Nu in ah democracy tawh hong paipih hangin ah ama i administration siam loh man maw, ama i siam loh manin ah Ne Win in ana a tenga kipanin ah tua bang tua Ne Win i ukcipna mindset pen gam thum, gam nihna gam thumna i tun nangawn ciangin ah a ZAM khawng om gego. Tua ciangin ah hih ka omna Chicago bang ahih leh Zomi Innkuan ah makai in ka om lai in ah Zomi inn, hih tengah Mangkang, Mikangte World Relief panin ah refugee agent te, director te, ka ban manager te le CD pan uliante sam in ah Thomas aw nang ko Chin community ah kong theih uh lo hiam, bang hangin ah hih tengah no a bang ciah amau tawh kithuah lo no hiam hong cih tak ciangin ah ko pen Chin nong cih uh pen nong theihna, ko le ko Chin kici lo Zomi hiah Chin community ah dingte amau le amau Laimi kici hi in ah ka pau uh kibang lo, ka pau, ka kiho nop uh ciang Kawlkam ka zang uh. Tua hi in ah hih tengah na theih nop uh le hih tengah ka traditional dance te uh, ka Zo la ka ngeina lamte uh pen tua Chin community na tihte un nei lo hi. Ina, tua ciang Kalate amau tel lo hi, ka ngeinate tel lo, amau ate zong ko tel lo ka cih tak ciang ina, Mikangte zong tun Zomi ci a hong ciamteh lo mahmah le, zumhuai vetvet lo hi. Tua i deih, i khen lah, i ngilh lah, mi hong piaksa Kawlten Chin ci a, Chin poh ci poh, Chin ci ci poh, Chin le ci poh hong sapna, Chin min pen Silan min hi zaw ina, i sanggam Laimi tua Chin community a CBC cih khawng a Chin a deih ngaungaute amau le amau pau ciang kanmah Laimi, kanmah Laitang, Laiholh mah ci lel amau le amau ina, ei Chin State a om teng hong hu nop, hong ukcip nop man uh le, hong valhcip nop man uh ina, hong simmawh nop man uh ina, mi kiangah hamphatna deih man uh a diakdiak ina, CNF le a pawlte ina a Chin min a zatzan lel a, amau le amau zong Chin kici tuan lo hi maw. Tuate pen i theih huai hi. Tua khit ciang ina amau a huaihamna pen vankulh a kipan tua bel a tuam ina, Khalkha bang hang ina Kawlpi ah Chin State i miudaw om lo a Khalkha kituah vankulh ina a tuahna, tua a zia zo ngen teng pen khatvei source kicing takin khatvei sun in, tunin pen Chin State nidang ina miu ne kua na om ina, tua lakah Khalkha pen amau i golhgukna tawh Khalkha pen amau hanciamna ci mai, vankulh i pilna i ci ding mah, vankulh i lena tawh Khalkha pen i capital hi maw. Ina bahututa ding ina a thei lote kiangah kong gen nopna zong thei khin ni. Tua ciang Falam pen Khalkha mah ina a taktak ina, Falam le Khalkha zong tu dong amau le amau khat veivei ei hong hih nop uh ciang, hong zawh nop uh tak ciang a kipawl thei han a taktak ui le keel a batna uh pen i Chin State i capital ding, i miudaw ding pen a taktak a qualify pen Khalkha hi. Mikangte ina Khayai State ina a om mah pek ina zong amau Falam pen Khayai Siyung cih khawng, Khayai ah district ah zato khawng a kipan a sang inte cih bang a na piak uh ina, tua Khalkhate ina Falam kheng ina, khuapi masa Falam ina pi ina kheng ina, Masala hun sungah Khalkha khuapi hong tuah ciang amau zong tu dong mah ui le keel a bang in, ahi zong ina ei lamte, ei Zomi lamte hong nuai net nuam ciang biakna vai khawngah a tuamtuam ahi ciang amau bel a hun khat peuhpeuh ina amau eite hong zawn hong nuaisiat nop uh ciang kipawl thei uh, ahi zong ina amau tua pen kipawl thei tuan lo ina Khalkhate i khemsa mah amau tu dong mah na sa ina, ahi zong Myanmar a tan i cih Kawlgam ah i om lai ina radio, Myanmar radio section ah Chin State a ding ina pen Laizo pau na zang uh hi maw. A khangthakte na ciapteh ding uh. I state i capital pen Khalkha, tua ciang ina radio, Myanmar radio ah a kizang pen Chin State ai tang ina Falamte kam, Laizo kam kizang ina, tua khit tak ciang ina 1965 kim a kihong ahi Masala kumpi U Ne Win in a honna Sagaing Tainda Lumyungmya Phunphiu Teipan a cinin kicina, tuna Phunphiu Tekatu cina Kawlgam puma minam kim khempeuh a kahna sang ah tuna Tekatu ah Chin State ai tang maw, Zogam buk ai tang ina lai kisin pen ei Zolai hi maw, ei Zolai kisin ina tua bang ina a kingah dimdiam hi. I Satan pen khang lama i sanggamte a bel amau i tangmi maw, amau i kusapiu a kihihna om lo, ahi zong ina ei i theih ding ina, knowledge ding ina, Khalkha i khuapi i kuamah kituh thei nawn lo, Falamte a lah Myanmar a tan a maw, Myanmar radio ah amau awkaih tawh kigen. Tua khit ciang ina Sagaing a Yawtitci a sangpi ah Kawlgam buk kituahna sangpi minthang khat ah, tua tengah Chin State ai tang ina i Zolai Zopau a kisin man ina Chin State bup a om Zolai Zopau a thei lo sangkah teng le Kachin le Sagaing division a om sang naupang teng i Zolai tua tang sinsak ina tua bang ina i Satan hawm dan tua bang a kihih dimdiam ina pi ina, hi a diak ina Khalkha le Thantlang te ina huaiham teitei ina i ngah ding, i hamphat nading teng hong sut den ina, tu laitak bang zong hih bang ina Khalkha le Falam, Khalkha le Thantlang te Chin a zang nuam phadeuh te ina, hih bang hong bawlnate uh, a huaiham deuhnate uh biakna ah ZBC khawng a kipan a tuamtuam ah Malaysia ci leng refugee vai ei zong tu laitak bang zong Tonzang gamah, Tonzang myone sungah le Tungzang Tuithang te ah SAC om lo napi in bang hang ina hih bang ina hong kiphasak den, Kawlte pau le kiphing kong ce sak den uh hiam cih te i gen tak ciang ina, tu laitak khangthak new generation te tungah pawlkhat ten brainwash na hi, ci-in ah hong om in ah, ahi zongin ah tuni tak kong gen a Kawlte kampau le hang, Kawlte kamkawm le hang, muipui gu khapat mapat si cin lo maw. Mualtan gu, a gu pha mahmah mualtan pen kawnggak ah i gak kha, Zomi khangthak Zomite in ah a gak loh nading, We Love Zomi Media panin ah manlah pipi in ah hong gen ka hi uh hi. Tua hi in ah pawlkhatte in ah a Chin a CNF mudah, kimudah lo hi, ki-it lua hi, ahi hangin ah amaute muwada a policy un ah ei Zomite cimang ding, Zomi sunga namneu, miunue suh, Hualngo khawng, Zo ahi zong, Sihzang ahi zong, a tuamtuamte, Khuano ahi zong, ei nidanga biakna thu ankuang ankeu um khawm, leitung thu zong ankuang ankeu um khawm teng pen, no ko tawh hong kipawl un cih khawng ahi zong, tua pan ah khemna tawh, ei ke ZRA te pen SAC tawh kipawl in ah cih khawng tawh hong khem in ah, en tu donga mi khemsa um in ah, ei unau laiku zom teng tua pan ah gal le san hong bawl uh tak ciangin ah kitelkhialhna tampi tak a kisam lo pipi in ah, tua bangin i om tak ciangin ah hih We Love Zomi pan deihsak takin ah khangthakte brainwash na hi lo in ah, khangthakte in ah nidangin ah i mite, i mipil masate Khalkha khawng ulian om. Tua ciang Falam ah pine ciama, pine pitu siyung ah ciama yimute bang hong kibum saksak mai cih khawng. Tua ciangin ah a hun lopi dingin ah hong kihepkhiatsak cih bang khawng ahi zong, thangpaihna tuamtuamte pen en Pasian thu tawh picing takin ah, thukhual takin om hangin ah i lawmte ei hong khual ngei lo, i nuntaknate hong iplah loh man ah tu dong hong sutuahtuah in ah SAC do ding cici in ah Thantlang le Khalkha SAC te kap lo in ah, Tonzang le Tedim gam sunga om ZRA te peuh ei le ei hong kikapsak, Hualngote le CDF Tonzang cih khawng hong sutuah in ah, tuate la mi khemna um. A taktakin ah, CC Chinland Council a om, tua nuai a om teng pen a taktakin ah hih naingan yi siam in ah laitan tawh hoih takin na kan hi leu cin, thu na kan ta peuh hi leu cin, tua Chinland Council te i constitution, a upadi, a phoisibong a cikha upadi pen, na township galkap ngongtatte i a phoisibong a cikha upadi san ah ana sin a san zaw hi, no i do, no i do SAC sangin ah ana sin a san zaw. Tua hangin ah Pu Hang Kha Lian nungah ka gen mah bangin ah Sakasa let ti ta cih pen tua CNF te CC sunga om teng i phoisibong a cikha upadi a killohna le amau i kicil lohna teng tuate hi. Tua ciang tuni takin ah, Cimnuai Vontawi Zosuan Zotate Zomi a kici teng kitelkhialh loh nading maw? Zote, Simte, Sihzangte, Teizangte a kici ding om lo hiang. Unau beh le phung khat hiang. Tua online khawnga Simte, Zote a cici teng pen thu kan helh lo teng hi in ah, beh le phung thu zong thei lo. Gentehna in ah i pau, i hamte pen minam hi lo in ah, tua ciang i khua i tuite zong, i kikhen manin ah, i khua i tuite lampan se tui mate kizopna a haksat manin ah i awkaihte kilamdang bek hi a, beh le phung tawh sisan in kizui hi le hang, eite beh khat phung khat vive hi tak ciang ah tuni in ah Zote, i awte cih khawng kici lo ding. Tua ciang Simte cih zong mihing himhim Simte om lo. Sim cih pen khualumna hin, India lama lam ka kim a i sanggam i unaute in ah tribe a a kiciapteh ding a ut luat man a, pawlkhatte in ah Sim hi ung, Simte tribe ci a a na nget man uh a, India lam Simte om in amau i pau awkaih lian nangawn zong Paihte le i Zo awkaih maw, i Zo awkaih kigawm khawm hi lo in ah Simte minam om lo. Zote cih zong hi lo, i vekpi a Zo i tak ciang a mihing hi i ci a, Zomi tawh hi lel in ah. Tua ciang tu laitakin ah mi khemsa in om. Limtak na ngai un hi ka thugen ah. 421 khawng, 914 bang mi in ah zahpihna tawh kiko a taktak minam picing i ut le pilna siamna hoih takin thunung thuma ding mailam ah minam it taktak leng Pu Zosuan tua kamlek a kul lo teng ngeina kibang Cimnuai pan ah a pia i khia teng in ah 914 Zomi ci leng i population in ah cin le Kawlgam ah tua Chin level ah i population in cin Tedim ah tun, Khalkha le Thantlang myone nih kigawm Tedim myone sanga Tedim myone khat bek i population mimal ah pha zo lo lai ciang a, ei teng kithutuak in Kawlpi le Tamu a Khampat a teng 914 Zomi ci le i Pu Zo Min selna tawh tua teng a kigawm leng ei pen national level ah Kawl kumpi le leitung in a hong ciamteh zo ding hi na. Ahi zongah en tun i Teizang ko khat, i Zo ko khat, i Sihzang ko, i Khuano ko teng i ultunsak tak cianga cingmang hun a kuamah tua pen minam kici ngei lo na, myone su cih pen minam kici thei lo, namke kici lai hi maw. Kawlpau khawng zong a lungsi pasia maw, a tel a bul a bal a i kan kul ta maw. Tu laitakin ah media khawng a lobby khawng i sep sawm leh tua bangin ah gentehna in ah 421 ah tu laitakin ah Zoko ah, Tedim, Tonzang le Khampat, Tamu lamah takhawngsian phisak ding ci leng mi 10,000 i cin nading haksa mahmah hi ve. Gentehna in ko Tonzang bang hi leh, Tonzang kimah 421 ah fill up ding pen mi nak tawm lua. Ina, tua ciang Khampat kual ah tam ding, Tamu ah zong om ding, tua ciang Tedim kual ah zong nak tawm lua mahmah. I Kham khuate mi tawm lua mahmah i cia. Tua 421 khawng ah i hih pen minam kici ngei thei lo, minam ke kici ding, tribe kici ding hi. Tua khawng ah i kipeipei sangin ah, i vekpi in ah, Zomi ah tui bang kigawm in ah hi lehang, tua leh mi nuai ne ta om lo ding, mi in zong a timat hong piu ding cihna. Tua zah khat in ah 425 Teizang ko ah zong khum ding leng mimal 10,000 cing lo ding, Tedim, Tonzang le Kawlgam bup ah om, Teizang ko ah i kici kiphah lian in ah kikhum ding hi lehang, tua zah pha lo ding. Tua zah mah in ah Tedim ko ah zong a khum ding hi leh Tedim myone sungah, Tedim myo paw sungah a teng hon khat in hong phih ding in ah Zangkong khawng ah, TBC Tedim pawlpi a kici teng in ah hong phih ding in ahi zong 10,000 a cin nading in ah haksat mahmah ding hi. Tua zah khat in ah Sihzang ko ah zong fill up ding hi leh 10,000 cing mahmah lo ding. I Sihzang kual a khuate ah inn za cing zong haksa mai tak ciang a, tua sangin ah thupi khual takin ah kigawm khawm leh national ah a chin ut leng lah i sanggam lamte a taktakin ah, Senthang khawng tun en ei bek i kisak hang a maw, Khalkha i cih sungah zong Senthang le a Khalkha mah zong biakna bangah pawlpi a tuamtuam mah a ding veve uh hi maw. Tua dan hi in ah en nampi lungsim i neih leh, hih Chin, Zo Chin, Tedim Chin peuh i cih sangah hih Zomi ah 914 hoih takin kigawm khawm le mi teng thum teng li pha ding in ah tua teng pen mi in ah lawng khat a ding zo le i om omna mi in ah i Pu Zo Min Sel, i minam min pen India lam hi ta leh Kawlgam lam hi ta leh, i sanggam Mizote bang in ah state khat a cing phial ding in ah a ki hi hi in ah, ahi zongin ah tun ei a i kop tak i deih ciang kuamah peuh 10,000, mimal 10,000 a cing ding om lo i ciang a, ei le ei kineu seksek i tak ciang mi i paisa saguh kheuhkheuh dingte tua i koh neih teng tawh i kisak theih a, i kikoko a Simte, Zote, Teizangte, Sihzangte ci a i kiletsak a, a Chin mi i sila min, mi piaksa min khawng ah i va om om a, ahih leh tua bangin ah mi nuaisiah, mi saguh bawk bekbek a kheuh dingte hi hang. Tua hi ciangin ah Zote, i awte cih peuhmah kizahpihnate om lo ding. Ahih theih leh Teizang pau sin ding, Sihzang pau sin ding, Zo ham zong sin ding. Tua bang khat le khat kisinpih ding, kizahtakpih ding, kikote khiam ding. Pasian thu umte i tak ciangin ah Pasian nasemte mahmah zong tua Simte, Zote, ahih kei Teizangte, i awte ci kikoko teng pen khiam dingin ah i pawlpi tekah itna leidawh dingin ah Zo le Zomi cih khawng tawh buai peuhmah lo ding. Tuate pen i pu en le hang kuamah peuh Pu Zo pan khang kisim i veih phungte en ning cih pen tuni takin ah a diakin ah hong hanthawn nuam ing. Tua bahutu ta maw, knowledge hong pia nuam ing. Tua hi in ah ei sungah i kikhen theih nading peuhmah om lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i pau i hamte pen i khua kibat loh manin ah, i pau i awkaih kibang lo hi lel in ah, tua pen en minam sa gentehna in ah, i zahtak mah bel Lengtong pau do bang tung lut beh na hi in ah, hua Lamka lamah Pu Go Ginte, ZNC a na phuankhiate tung lut tung dim mah na hi. Tua ciangin ah ei mi sungah gospel la phuah siam i sak mahmah, siam mahmah Sia T.L. Mungbawi bang zong tung lut beh ei mah, tung lut beh hi in ah, amah bang zong Mauvom hi in ah, ci bang khawng tua bang na hi in ah, beh le phung en le hang tuni ta in ah kei mahmah zong tawtak beh tuitu mah om in ah Zopau hi lel, kei a pen Tedim pau zong hi tuan lo, kei Tedim ah pau sin ah om ngei lo ka ciang tua ka pau pen Zopau hi ziau. Tua mah bangin ah Theizang a ka behte Teizang, Sihzang. Tua ciangin ah Lamka lamah omte Paihte kici ding a hiang Lamka ka behte om cih dan hi in ah, tua bangin ah i beh i phung sut ciangah ei unau teng i awte ci a kiko ding om lo, Sihzangte a kici a kiko ding om lo, Teizangte, Saizangte ci a kiko ding om lo. In ah, i awkaih a kidang zongin ah i sisan khat bek hi. Tua i tak ciangin ah Pu Zo Suan teng ngeina khat a nei teng maw, kamphen a kul lo teng pen Chin kicih ding hong ut ut kei ni. Tua ciang Chinte tawh va kipawlpawl kul lo in ah ei teng laigui kizom teng, gentehna ZRA khawng SAC tawh kipawl in ah ci in ah, Chinte khemsa in om om kei ni cih tua hong pulak nuam. Tua hi tak ciangin ah hih tuna hih tu laitak Kawlgam ah i Kawlgam thu ah zong ZRA Eastern Command le SAC te kipawl ci-a hong ngawh, a diakdiak in ah Chinland Council in ah hong mawh, hong ngawh masa in ah tua in ah hong khem, pi ci hong khem in ah Tedim Tonzang ah gentehna na tun Zoland ahi zong, CDM CZ ahi zong, CDF Tonzang ahi zong, PDA Tedim ahi zong in ah Hualngo te in ah Chinland Council te in ah hong maitai in hong khem gawp in ah mitphial hong lak in ah ZRA te pen SAC tawh kipawl hi. Tua ciang Mizo kumpi zong na khem uh, khem theih na khempeuh ah, Kawlte zong na khem uh, NUG te zong na khem uh, tun tha sasa bang vak kei in ah tua teng tawh khem in ei mi khemsa om in ah Zoland te zong SAC te le ZRA te kipawl takpi mah hi ci phong. A hiang a, a tho a tha hong lakte uh lah kumpi sitni khawng tawh, lawsuit khawng tawh khensak dih leng santak ding evidence khat zong om lo. Tua mah bang a Chinland Council nuai a om teng PDA te zong, tua ciang CDF tuamtuamte in ah zong a kipawl takpi mah hong sa. A hiang in ah i kipawlna hih CNF te mah in ah ei le ei kido ding in ah amau khut nuai a lai holhte uh, a lai paute uh, a Khalkha paute i sangte ah hong sinsak nop man a, tua bang hong khenkhapna uh hi in ah, tu in ah kei gen hi lo in ah CB te in ah, Chin Brotherhood te in ah, Zoland te le hih Chin Brotherhood sunga kipawlna om teng in ah Matupi gam a SAC a do laitak un ah kua le SAC kipawl hiam cih Mara panin ah makai khat a genna media panin ah Kawlkam hi in ah, tua man ciang ken tawm khat tua hi in a diakin ah hih video file na ngaih uh tak ciangin ah ken zong hong gen beh ding in ah, SAC a huh taktak a kipawl taktak pen kua hiam cih den ciang gen khe ding a, tu in ah hih video file Mara makai khat in ah Matupi a teng ding lai uh a tuahkhak thute uh thuman thutak kei gensa a kician zaw ding in ah, hih pen Chinland Council a om PDA te zong, CDF Tonzang, CDM CZ te zong, Chinland Council te muanhuai takpi hiam, a zuau phuak te in ah hong khem uh hi ka cihte a kitheih nading in ah, tetti ding in ah hih Chin Brotherhood pan a Mara makai pai thugen tun ngai ni maw video. ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်။ ဘယ်သူမှ ကြောက်ပါဖြစ်သွားလဲ ချင်းညီနောင်ဆိုတဲ့ စပေါ်လာ။ ဇိုမီးရယ်၊ မင်းတပ်ရယ်၊ ဖလမ်းရယ်ကနေ ကျွန်တော်တို့ MTC MDF ကို ခေါ်လိုက်တော့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းညီနောင်ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်။ ဘယ်သူမှ CNF၊ CNA မကောင်းကြောင်း၊ CDF တွေ မကောင်းကြောင်း ဘယ်သူမှ မပြောဘူး။ ကျွန်တော်သာ သူ့ရဲ့ background ရှိလို့ ကျွန်တော် ဒီနေ့ နည်းနည်းပါးပါး ပြောတာ။ ဘယ်သူမှ မပြောဘူး။ သူများ ချင်းညီနောင်က ဘာတိုက်လဲ။ မတူပီမှာ စခန်းသုံးခု ရှိတယ်။ အပေါ်ဘက်မှာ ထိပ်ဆုံးမှာ တစ်ခုရှိတယ်။ အလယ်မှာ ကောက်ကွင်းရှိတယ်။ အောက်မှာ ဗျူဟာရှိတယ်။ ငလိုင်ဖနိုင်ဘက်မှာ ဗျူဟာရှိတယ်။ ဒီလောက်ကြီးကျယ်တဲ့ဟာကို ချင်းညီနောင်အနေနဲ့ မဟာမိတ်တွေနဲ့ သွားတိုက်တဲ့အချိန်မှာ နောက်ကနေပေါ့နော်၊ နောက်ကနေ စကစကို ကူညီတဲ့အဖွဲ့၊ တကယ်ရှက်စရာကောင်းတဲ့ဟာပေါ့နော်။ အန်လို့တောင်မှ အန်ပြီးရင်တောင်မှ မကျေနပ်ရမယ့်ပေါ့နော်၊ brush နဲ့တောင် တိုက်ချင်ရမယ့် အဖွဲ့အစည်းတွေ ချင်းညီနောင်တွေကို နောက်ကနေ လာတိုက်တာလေ။ အဲ့မှာ ကျွန်တော်တို့ စကစကို ကူညီတဲ့အဖွဲ့တွေကြောင့် ချင်းညီနောင်တွေ အသက်ပေးရတယ်နော်။ တကယ် ချင်းညီနောင် ချင်းထဲမှာ ယုံစရာကောင်းဆုံးတဲ့ ချင်းတွေရဲ့ အကျဉ်းချုပ် မပြုတ်သေးတဲ့ဟာ မပြတ်သေးတဲ့ဟာ အဲ့ဒါကို လုံးဝ မဖြတ်သရွေ့ကတော့ အဲ့ဒါ ဖွဲ့စည်း မဖြတ်သရွေ့ကတော့ ချင်းထဲမှာ လုံးဝ အမြဲတမ်း ကွဲကွဲပြဲပြဲ ဖြစ်မှာပဲ။ အဲ့ဒါ ဖွဲ့ဖက်ပါရင်လည်း ဖြစ်မှာပဲ။ အဲ့ဒါကြောင့် ဗျူဟာက ကျွန်တော်တို့ ရှေ့ကလည်း အသက်ပေးရတယ်၊ နောက်ကနေလည်း အသက်ပေးရတယ်။ ရှေ့က စကစ၊ နောက်ကလည်း ကိုယ့်ချင်းချင်းချင်း။ လူတစ်ယောက် ဒီ CNA က တစ်ယောက်က ကားနဲ့ ဒီဒုက္ခသည်တွေကို သွားကြိုတယ်တဲ့။ ဒုက္ခသည်တွေကို သွားကြိုတော့ အဲ့ကောင်ကို ဖမ်းပြီးမှ သတ်ကြတယ်တဲ့။ သတ်ကြလို့ ကျွန်တော်တို့က ချင်းညီနောင်ကို မတိုက်ချင်ပဲ တိုက်ရတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါ file ကျွန်တော့်ဆီမှာ ရှိသေးတယ် ခု။ သူတို့ပြောတဲ့ဟာ ရေးတဲ့ဟာ။ အဲ့ဒါကောင်က ကျွန်တော်တို့ ဒီ အမြန်အဆက်အသွယ်လုပ်ရတာပေါ့၊ ချင်းညီနောင်မှာ မရာတွေကနေပေါ့နော်။ အဲ့လိုပြောကြတယ်၊ အချင်းချင်းတိုက်နေတာ ပစ်နေတာ မကောင်းဘူး။ အဲ့ကောင်တွေကို ဖော်ထုတ်ကြပါလို့ ကျွန်တော်တို့ ဖော်ခိုင်းတယ်။ ဖော်ခိုင်းတဲ့အခါကျ ကျွန်တော်မသေပါဘူး၊ ကျွန်တော်ရှိပါတယ်လို့ ပြောပြန်တယ်။ နောက်ကလာတိုက်တဲ့ CC တပ်ဖွဲ့တွေက CNA ကောင်လည်း relief ဒုက္ခသည်သမားတွေပေါ့နော်။ သွားကူညီတဲ့လူကို သတ်လို့ပစ်တယ်လို့ သူတို့ပြောတာလေ။ အဲ့ကောင်မသေဘူး။ အခုရှိတယ်။ အခုရှိတယ်နော်။ Online ကနေ ကျွန်တော်တို့ ဗီဒီယိုပြခိုင်းပြီ။ အဲ့လိုပုံစံမျိုး။ ဒီသူတို့ရဲ့ ကျွန်တော်တို့ကို တိုက်နေတဲ့ဟာက အမှန်ပြင် ဒီအထောက်အထားမရှိဘူး။ အဲ့လိုမျိုးတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါနဲ့ ကျွန်တော်တို့က ဘယ်လိုပဲဖြစ်နေဖြစ်နေပေါ့ကွာ၊ ပြန်မတိုက်ဘူး။ မင်းတပ်မှာ ဘာမှမရှိတဲ့ဘက်မှာတောင်မှ လေယာဉ်လာနေတယ်။ အဲ့ဒါက တိုက်နေကြတာပေါ့နော်။ ကျည်ဆံတွေလည်း ဇိုမီးဘက်ကနေရတဲ့ဟာက ကျည်ဆံတွေလည်းပို့၊ ဖလမ်းဘက်ကလည်း အကုန်လုံး online ကနေလည်း ဖန်ရှာတယ်၊ online မဟုတ်တဲ့နေရာမှာလည်း အလှူခံကြတယ်။ အတကုန်သူတို့ဟာနဲ့သူက CNO အနေနဲ့ အများကြီးအလုပ်လုပ်တယ်။ အဲ့ဒါပြီးရင် ကျွန်တော်တို့မှာ CB မှာ လွတ်လွတ်လပ်လပ်လေးနဲ့ ကြိုးစားလို့မရဘူး။ အဟန့်အတားတွေဖြစ်တယ်၊ ရှိတယ်။ စကစက ဟန့်တားရမှာတော့ ကျွန်တော်တို့က လက်ခံတယ်။ ချင်းချင်းချင်းတွေက လမ်းတွေပိတ်၊ ဟိုဖွဲ့မှာ ဟိုငိုရမ်းတွေ ဟိုဟာလုပ်ခိုင်းလိုက်၊ ဒီငွန်တွေ ဟိုဟာလုပ်ခိုင်းလိုက်၊ ဒီဟာလုပ်ခိုင်းလိုက်၊ ဟိုမှာစခန်းချလိုက်၊ တွန်းဇံဘက်မှာ ပြဿနာသွားရှာလိုက်။ တခါတလေ ကျွန်တော်ဒီ ဟားခါးစကား live စကားပြောတဲ့ နှစ်ယောက်ဆိုရင် တော်တော်သဘောကျတာရှိတယ်။ မရာတွေဒုက္ခပေးလိုက်၊ ဒီဇာတွေဒုက္ခပေးလိုက်၊ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဒီတွန်းဇံဘက်ကိုသွားလိုက်၊ ဖလမ်းဘက်ကိုသွားလိုက် လုပ်နေကြတယ်လေ။ စကစစခန်းကို နှစ်ခုပဲရှိတဲ့ဟာကို ဒဲတိုက်ကြပါလား။ ပေါ်သွားတယ်။ ခင်ဘယ်လိုစီစဉ်လဲဆိုရင် သူတို့က ပြန်ဖက် ERO ဆိုတဲ့ CNF CNA ပြန်ဖက်ပေါ်လာမှာစိုးလို့ CJDC က ပြန်ဖျက်ကြတာ။ ပြန်ဖျက်တဲ့ခါကျတော့ အကုန်လုံး ဦးနှောက်မရှိတဲ့သူတွေမှမဟုတ်တာ။ ဇိုမီးရဲ့ Khai le, i za mah bangin ah tuni a hiah Mara makaipa bang zong den a thupatna kong gen mah bangin ah Zomi ci mite Kawlkam tawh hi in ah. Pawlkhat ten Zomi om lo hi ko Zo ka a ci in ah. I om Pasian ong bawl ahih ciang hiah minam dang ten ah ong ci lele maw. Amau Chin Brotherhood pan a hiah a kipawl ten ah ong ci un ci lo. I om lam thei ahih ciang ong ci lele in ah. Zomhuai lo Zomi i hih lam hiah minam dang te ong ci tua khit ciang den a a gen pen Matupi a lak ding un ah. Ka mai uh ah SAC do in ah a nung ah Chinland Council ten ong kap uh ci. Ei kam in ah telsiang takin ong gen ning in maw. Tua hi in ah tuni in ah Chinland Council ten a cil in ah tua CB sungah omte ta leh. Tua ciang in ah, hih Chinland Council sungah om hiamtawi tuamtuamte ta leh ong khem in ah, ZRA le SAC kipawl ci in ah ong ngawhngawh teng uh hiah Mara makaipa in ah Kawlkam tawh ong gen khin maw. SAC te a do lai tawh a nung panin ah, Chinland Council a a pawlte in ah, SAC te huh in ah ko ong do uh hi ci in ah a gen pen tu in ah ei Zomi sungah Tedim Tonzang gam sungah om Chinland Council nuai a om a Hualngo ramte zong CDF Tonzang te in ah ahi zongin ah CDMC in ahi zongin ah PDA Hualngo, PDA Khuano kualte in ahi zongin ah i zak mah bangin ah kei ong ci lo in ah Chin Brotherhood sungah om Mara makaipa in ah hih bangin ah Kawlkam tawh ong gen setset in ah Marate lah ong do uh CNF ten Tonzang lamah lah na do uh, tu in ah ka gen bang in ah Sakasa om lohna Tonzang lam khawng lah haksatna ma pia zel uh. Tua ciang ah, amau kiangah Thantlang le Khalkha khawng ah Sakasa sakhante lah teng lo uh cih pen hih tangah ei le ei kigen hi lo in ah teli tak ciangin ah tua mah bangin ah, ZRA Eastern Command in ah SAC tawh kipawl takpi leh hih gamdang pan a supporter te in ah third party te in ah fundraising kidonsak lo ding hi. Hih bangin ah, media panin zong gengen kul lo ding hi. Sakasa tawh kipawl a BGF ne chia saung tat ci a CNF te le Chinland Council te khemsa a umte in ah tua bangin ah BGF, Border Guard Force in ZRA Eastern Command om hi leh a an nek tui dawn ding uh lunghimawh kul lo hi, a thau vui thau tang ding uh lunghimawh kul peuhmah lo hi. In ah a khasum ding uh zong lunghimawh kul lo. Sakasa in ah SAC in ah tua bangin ah ne chia saung tat in ah ZRA Eastern Command zang hi leh hih gam nihna gam thumna pan ah supporter kisam peuhmah lo hi ci in ah tu laitakin ah ei Zosuan sung pan ah Chinland Council nuai ah om teng le, CB sungah om PDF Zoland supporter ten ong telpih un. SAC nuai ah Necha Sawng Tat in a omte, Kachin gam ah Rawang Pitu Sitte zong na DKBA te zong thu le la na kan un la, tua bangin a omte, a kizomte, an nek tui dawn Sakasa in pia, thauvui thautang pia a, a range te nangawn, a sante nangawn uh zong Sakasa te tawh kizom a ahihte hi. ZRA Eastern Command tua bang a om loh manin ah gam nihna gam thumna pan a nek dawn ding, Mizo gam pan a om Zomite, Manipur pan a om Zomite nangawn in ah kidong in ah a kivak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah om lo hi. Tun ah ka tawpna dingin ah a beisa Zomi Nam Ni in ah 77 cinna Zomi Nam Ni in ah thu kigen pawlkhat ah Zomite, tua Zomi movement a diakin ZRA Eastern Command le ZCD ta le ei Zomi movement pen mi tawh kithuah thei lo, ZIUSA khong ahi zong tampi tak hong gen pawlkhat om in ah thu a tel lo in ah a lamdang bilbel khat ah tua banga Zomite, Zomi movement le Zomi kipawlna ZBCA, ZBCM khong ahi zong a tua le ZCD cih khong, tua ciang a ZRA Eastern Command khong mi tawh kipawl thei lo ci a, a ko a, a khane a, a zahpih teng pen minam dangte tawh a kithuah ngei lo teng na hi zawsop hi. In ah bang tawh genteh ding ka hiam cih leh, genteh na ZNC, Zomi National Congress or ahih kei leh ZCD party bang ahih leh NLD tawh le Kawlgam sunga hih Chiang Kai Phun Phiu hi party hih Kawl galkap ngongtat a zawh nadingin ah NLD tawh, tua le Tainda party te a kipawlna CRPP, Committee Representation People Parliament ci-in ah CRPP ci-in ah NLD le Kawlgam bup a party, Tainda party a genteh dingin ah Shan SNLD cih khong, Yakhai pan ahih leh ALD, Arakan party tua U Ye Htut Aung te khong tawh ZNC pen na kipawl lua lo mahmah uh. Tua 1991 khit a kipan Pu Cin Sian Thang te, Pu Gin Kam Lian te, tua pen Kawlgam bup a tai ta amau na kihel lo hi, na kipawl thei mahmah uh hi. Tua Zomi Nam Ni a Zomite kipawl thei lo party ahi zong, a thi ciang na mi tawh a kipawl thei ngiat lo a cite na, pute siate na le khangthak Zomite na ngai un, Zomite kipawl thei lo mahmah hi hang. ZCD party bek zong tawh, ZNC ahi lai, ZCD ahi ma pekin ah Pu Cin Sian Thang te pen Kawlgam bup level ah NLD party hi ta leh a dang Shan tuamtuamte tawh na kipawl lua un ah CRPP na ci uh hi maw. Tua khit tak ciang ah UNA, United National League Alliance, UNA ci-in ah NLD te na, 2015 masiah NLD te le Tainda party te na kipawl lo napi in NLD te na 2020 kum ciang a hong gualzawh luat ding uh tak ciangin ah, hong kimuan luat uh tak ciang Tainda te tung bang hong titsa uh in ah, hong kipawlpih nop loh hun nangawn in ah hih United National League Alliance ci-in ah UNA cih tawh zong hih ZCD party pen kipawlna om lai hi. Tua hi tak ciang ah hiah thukal lopi in ah, thu i mawk gen pen, den a khangthakte brainwash cih sangin ah mi a khemkhem i hi zaw. Tua hi ciang ah thute i gen ding leh, i kan zek kul hi. Tua khit ciang ah ei Zomite sungah a diakin ah minam nang tawh i biakna mah in hong influence ahih tak ciang kuaman na zadah kei un la, hih Chin State hi ta leh, tua ciang Kawlgam sungah leitung bup ah kizopna a nei penpen pawlpi le Zogam ah hong tung masa penpen pawlpi pen Tuiphum Baptist hi in ah, 1905 khawng maw, khuasak pan hong kipan tuni dong mah tua Tuiphumte pen ZBC zong, ZBC mah zong, tua bangin ah Chin State bup ah Tuiphum kipawlna om in ah, Kawlgam bup ah MBC na om in ah, leitung bup ah BWA cih bang ana om in ah, tua bangte ah om phat un. Ahi zongin ah AG bang ahih leh hih Falam Khalkha lamah na tam khol lo. Tua ciang EBC tawm zaw kan la, EBC bang om khol lo. Kawlgam ahih leh, hih sanggam Kayin lamah, EBC tawmtawm na om cih bang. AG ahih leh Kachin Rawang lamte na om cih bang. Tua ciang RC pen a pongpi in ah ei lamah tam pian, ahi hangin ah Thantlang le Thantlang gam le Tawngpai lamah tawmtawm na om cih hi in ah, a diakdiakin ah hih ei Chin State level bangah i kizopna pen mi tawh i kihelna, mi tawh kithuahna a thei penpen Tuiphum pawlpi sung mah, kei ngiat zong Tuiphum pawlpi ka om nawn in ah, hih Falam Khalkha zong Tawngpai Tatana lamah CCOC vai cih bang thu i gen tak ciang ah Zomite mi tawh i kithuah i kikholhna pen hih Tuiphum sung bang a diakin hi in ah, tua lo EBC khawng pan a khangkhia in ah, tua khit tak ciang ah Tedim khawng pan a sang kah in, cih khawng pan a, a college khawng ngah in, tuate in ah, tua pan a, a pualam pan a i muh ziauna, Hia Falam Khalkha zong Tawngpai lam a Mindat, Matupi, Kanpetlet te tawh kithuah ngei lo tengteng mah in tua Tuiphumte ZBC 1, ZBC a piankhiatna khawng ei ginat loh mana piang a, Zomite mi tawh kipawl thei ngiat lo cih khawng a kigen leh a tangtat leh thi cian sansan a om cihte pawl pen i zuau pipi mah hi, seihku hi ni. Ko Tuiphum sungah a kihel ngiat a, Dr. Chumoi te khawng, Dr. Rikiau te khawng a, nidang pek pana 1953 in a sang maha go in a, a huampi in a hong phut zawh uh hangin a, 1960 cin man a sia Reverend Van Bik te khawng a hanciamnate ko, Kawlte pau le lungsi pasi maw, a bul a bal a a thei ta ding a, hih bana Zomite mi tawh kipawl thei lo na cih uh tak ciang a, haivai la lawmlawm ei tak ciang tangthu zong hong kan deuh un. In a, biakna vai hi ta leh, tua ciangin a, tua banga a gen Zomite mi tawh kipawl thei lo a cite pen Zomi ta dingin a bangmah laita nei le zong nei kha mah un teh. Ahi zong sepna volunteer mai, gentehna Malaysia khawngah, ZAM khawngah kei bang mi nungzui ka hi hangin a, kum khat dektak volunteer na kipiak ahih tak ciang tua thugen teng mi tawh kipawl nuam napi han, mite na i deksi hong dawndawnte tawh kipawl thei dena Kawlte kam i kawk muipui guk khapat mapat si cin bu a cihna. Hih bang lungsim a neiten i hamphat nading hong gugu nuamte na, tuate tawh i kipawl loh pen supna hi lo hi. Ahi zong a dana ka cih mah bana, ZCD a om sungin a, ZNC le ZCD a om sungin a, mi tawh kipawl lua in a hih CRPP le UNA sungah ZCD party a om laitakin a, i theih dingin a Pu Pu Thangte, Bop Tuangte khawng Kawlgam aitang in a NLD le Tainda party khempeuh kikawm in Sen gam khawng, Nepal khawngah, Lilai khawng mi tawh va kimu in a, Japan khawngah pai lua uh hi. In a mi tawh kinak pawl theih lua hi hang. Tua khit tak ciang a 2020 kum kiteel khit bangin a, ana kiteng ma in a, Tonzang gam a, Mekuang lui Pu Cin Suan Mang, nidangin a ZNC a Pu Cin Sian Thang tawh kithuah den, ZNC a sum kempa bang. A hang tuamtuam tawh ZNC a, ZCD a Mekuang lui khak loh hang a, NLD panin a telcing hong ngah tak ciang a, nidangin a ZNC a Pu Cin Sian Thangte, NLD te tawh na kithuah lua ahih tak ciang a, NLD ulian te na na thei lua ahih tak ciang a, Kawlgam bup level a NLD a committee khat ah panmun limci bang na pia lai uh hi. Tua ciangin a biakna thu ah zong mi lakah kihel zo mahmah, mi tawh kithuah mahmah hi a. Tua ciang party ah zong mi tawh na kithuah lua in a, Hlutdaw ah zong, gentehna Pu Kham Khan Nang bang Kawlgam bup ah Hlutdaw yiya, pinya yiya committee a tun yi mung in Japan khawngah na pai lai, Pi Ci Ngai Mang zong upadi piu yiya khawngah Kawlgam bup level ah na kihel in a, tua bangin a na hi lai hi. Pu Pau Lun Min Thangte zong Kawlgam bup aitang in a gam tuamtuam ah khualzinna khawng na ngai. Tua ahih tak ciang a, ei Zomite ei le ei kineu muh lo ding, i kihawmthawh nop zong thu kan phot ding. Mi lakah kihel zo mahmah hi. Tua mi lakah kihel lo a mi tawh kipawl thei lo cia a tang a, a gente tangthu na kal leu cin, mi gam mi lei Kawlgam ah sangkah ngei lote, mite tawh kihel ngei lote vive na hi zaw in a, tua bangin a ei mi pen kineu sek ding hi lo hi. Tua ciang thu le late kan zek ni. Tua ciang a ei mi zumpih kei ni. Mite tawh kihel ziang. Gentehna na tuni in a Tuiphum ahi lo, a gentehna na 1995 kum in a ZBC panin a ZBCM kitaikhia hi. Tedim TBC in a pawl nuam lo tua le, a tuamtuam te in a CBC tawh kizom kik ahi zong, tua bangin hong om tak ciangin a supnan kai kikeu lo thei si. Tua bangin a ZBC hong om lai hi in a mi lakah a kihel le, tu laitak a Kawlpi a ZBCM facility mete ZBCM neihsa zum le inn le lo na teng khempeuh tuni in a ei neihsa hi lo ding a, Falam a ZBC a kigawm lai hi lehang, amau khemsa, amau sumzeksa nuai ah ei mite pen i sumpi, i neihsa teng pen kipelh ding hi. Tua mah bangin a mite tawh kipawl thei lo, mi pha lo cia hong gen ngamte in a Zomi Nam Ni na na ngai un. Hih bangin a Chin ten a hi thei zah in hong khak a, tua ciang a i muan i suan mahmah Tedim pan a mipil misiam tampi takte in a a Zomi hong dinpih ngam lo in a MBC khawng a lut hangin a, tuni in a leitung ah gam 124 kipawlna, Tuiphumte kipawlna ah ZBCA le ZBCM a om tak ciang a, Pasian in a i mai hong hong mahmah le hih mi lakah Pasian i kihel zawh mahmah, leitung bup level ah kihel zo mahmah hi a, tua pen kuaman zong hemkhia thei nawn lo hi. Tua hi tak ciangin a, hih Zomi Nam Ni a thu kigente khawng hih bangin a, khangthakte in a ei Zomite pen kina mi dangte tawh kipawl thei mahmah hi hang. Tulaitak i kipawlpih nop lohte ahih leh i deksi hong dawn thei dingte tua ciang mualtan bangin ah a gu pha a, cikza lo taka ei unau khat le khat hong sutuah a, hong kithatsak ngamte, Kawlte i lungsim dana ei le ei hong sutuah a, si le nai suak a hong sutuahtuahte hi cih tua pen i lawm le i galte theisiam in ah, hih bang i gen tak ciang khangthakte tungah brainwash a mi a muhna na dia kigen uh hi. Tuni in ah kei mimal le Zomi Movement a kihel, We Love Zomi zong a tuamtuam, ZIUSA zong kuamah a Chin i cihte zong kimudah lo, Khalkha, Falam, Thantalangte kimudah lo, Tawngpaite zong kimudah lo, ki-it hi. Ahi zong amau eite hong i hamphatna ding hong gentehna in ah ZRA Eastern Command 2013 kum in ah NCA a lut nadingin ah Dr. Lian Mung Sakhong ten hong khak hi. Tua mah bangin ah NUG le NUG i defense a minister ahi U Rimon te tawh Nui U Tawlan Yi khit in ah Pu Kham Min Thang te a kiho laitakin ah lem hi. Ahi zongin ah tua CNF te mah in hong khak hi, hong daltan ahih tak ciangin ah tua bangin ah Nui U Tawlan Yi ah i kihel theih lohna khawngte hih bangin ah hong khak uh hi. Tua ciangin ah amau Chinland Council nuai ah a om tua PDF ahi zong, PDF ahi zongin ah, CDF Tonzangte ahi zongin ah bangbang hi leh thu hong kan zek uh la, amaute i constitution ah a at bang bang amen cih sawm kei ni. Gentehna in 2008 constitution bangah Tonzang pan a Pu Hau Khan Mangte upadi siamte bang na, Sakasate nangawn in upadi bawl ding, na township a bawl ding in ah na cial lai hi. Tua le Chinland Council constitution ah CDF Tonzang panin kua mipil misiam upadi siam kua tawh atkhawm mawk hiam cihte, PDF panin a kua hong tawh atkhawm mawk hiam cihte i kan ding kisam ta hi. Tu lo hun pen tua i tak ciangin ah tuni in ah tua Zomite pen mi tawh kipawl thei mahmah hi a, kipawl nop lohte hi leh ei tungah sanggam lungsim hong nei lo a, i khantoh nading khempeuh hong khak hong daltante tawh kipawl lo dinga a kihanciamna pen khangthakte brainwash pia a, mi muhdah nading a kihanthawn hi lo in ah, amaute in ah mualtan banga guphate a kong gak a gak loh nading ci ahi zongin ah, tua ciang i minam sungah eite khat le khat Zote, i awte, ei zong Simte, i kicihna Sihzangte, Teizangte kicihna teng pen Pasian thu tawh la kituak lo. Tua ciang a mi holh thawh man hi a, ei teng pen i pu khat hi a, si khat sa khat i bei phungte kal le kawmah midang sadang om lo cihte kiphawksak ni. Tua ciang a SAC pen ZRA tawh kipawl loh lam den a, CB panin ah Mara makaipa in zong SAC te a huh pen Chinland Council te, CNF te hi cih pen kei gen kul lo in ah Kawlkam tawh hong gen khin zo hi. Tua i tak ciang ah SAC pen ZRA tawh kipawl hi leh hih gam thumna gam nihna panin ah ko support a piak kul lo hi, support piak kul lo hi, lunghimawh kul lo hi. Tua khit ciang ah i coat nambat neihte pen, tuate pen minam a sa hi hangin ah, tuate pen miu nuai su hi, minam ke hi, 10000 zong a cing ding coat nambat a nei kuamah om kei ni, Pu Zo Suante sung pan. Tua ciang ei teng kigawm om leng tua i zahpihpih i koko 914 pen min ngaih mahmah hi. Mailam ciang tua bang opportunity om leh kigawm hi lehang tuni in ah ei teng pen Kawlgam bup le leitung bup ah tua lo nangawn in ah tu in ah BWA khawng ah Zomi ci in ah ki record a, UNO khawng ah zong ki record lel hi. Tua i tak ciang ah den a Mara makaipa in Zomi hong ci mah lel mah bangin ah, tua le hih ka omna khawng Mikangte in zong Zomi ci in ah hong ci mah bangin ah kuamah lungsim dang om lo in, tua ciang ah Khalkha in zong khuapi a ngah mah bangin ah Falam in zong Myanmar a tan a ngaih in ah ei Zolai zong Sagaing ah kisin hi. Ei ngeina tek, ei mun tek ah om in ah CNF te in amau Khalkha le Thantlang ah mun hoih tak na la hen la, Tonzang Tedim te in zong ei mun tek ah la hen le ei pen kuamah a kimudah hi lo hi. A mi kimudah lo hi. Makaite in ah ei Tedim Tonzang gam a Zomi kici teng, Zosuan teng pen hong ukcip nop man a, tua a kideih lo, a mu kideih lo hi, a thu khun uh a kideih lo hi ci in ah tuni We Love Zomi panin ah media panin ah tua teng tawh thu a khum hi ni in ah, hong ngaihsak le hong share sak le mailam ah hong ngaihsak ding khempeuh nakpi tak in lungdam, mai kal lam ciang zong kimu zel ni ci a We Love Zomi panin ah tha hong pia den un ci in ah tua teng tawh We Love Zomi media panin ah March kha 16 i holimnate a mansak hi ni. Mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.